Tere tulemast vaatama videodesarja Aktuaalne teema. Minu nimi on Pavel ja täna mul on külas 2 Töötukassa töötajat. Meie teema on erivajadusega inimesed tööturul ja küsimus on, mida Töötukassa pakub erivajadusega inimestele, mis teenused, mis on nende kättesaamise tingimused ja üldse kuidas toimib Töötukassa abi erivajadustega inimeste suhtes. Mul on külas täna Kalev Kuljus. Tere Kalev. Tervist. Ja Tom Rüütel. Tervist. Tere. Kuidas te olete seotud erivajadusega inimestega Töötukassa nüüd seal selles struktuuris? Mis teenuseid, mis osakondades töötate? Et ma alustan siis. Just. Ja mina olen tööotsijate ja tööandjate teenuse osakonnas ja mina olen tööandjate nõustaja siis liikumise valdkonnas ja räägin ka lähemalt, nõustan ka tööandjaid lähemalt siis liikumispuude valdkonnas, kui on vaja. Kalev? Mina olen siis töövõime hindamise ja töövõime toetavate teenuste osakonnas ja peamiselt tegelen siis töökoha kohandamise teemaga või teenusega ja siis ka abivahendi, töötamiseks vajaliku abivahendi teenusega. Aga muu hulgas on selles osakonnas ka teised töövõime hindamisega või töövõimega seotud teenused. Et põhimõtteliselt meie see jutu rõhuasetlus on seal, et Töötukassas on teenused ühelt poolt ja teiselt poolt on erivajadusega inimene, kellel on mured, et Töötukassa saab neid mõistetud. On olemas siis välja kujunetud kuidas öelda õigesti, kahjuks võib parandada. Ühest küljest teenus, teisest küljest on nõustamine, hindamine ja selle kõige eesmärk on siis milline, kui niimoodi kokku võtta? No selle kõige eesmärk on ikkagi aidata inimesed tööle ja neid tööelus toetada. Aga kui me lähme asja juurde, mis teenustest jutt käib? No, Tom ütles, et tema tegeleb tööandjate nõustamise. Ja, mina nõustan tööandjaid, ehk siis kui tööandjad on juba tööle võtnud näiteks liikumistakistusega inimese või tahavad tööle võtta liikumistakistusega inimest, aga üldises plaanis räägin ma ka liikumisest üldises plaanis. Räägin sellest, et kui tähtis on ennast liigutada, et nii-öelda terves kehas terve vaim, eks ole, aga liikuvas kehas. Jah, liikuvas kehas. Aga ka teises küljes sellest, et kui juba tööandjal on tekkinud probleem, et mingisuguse konkreetse tööandjaga või ta tahab mingisuguse liikumisteemaga seotud probleemi kohta rohkem midagi teada saada, et siis minu roll on tööandjat nõustada. Aga saan ma õigesti aru, et põhimõtteliselt sinu see ülesanne tuleneb sellest, et liikumis erivajadusega või liikumispuudega inimestel on konkreetsed takistused töökohas toimetamiseks või üldse tööle minemiseks. Just nii, et kas inimene siis juba töötab või ta siis ju hakkab tööle asuma. Näiteks, milline on nimekiri, tüüpiliste probleemide nimekiri, mis takistavad liikumispuudega inimesel käia tööl? Aga mis takistavad? Ma arvan, et kõige suurem takistus võiks olla ikkagi see, et keskkond ei ole ligipääsetav. Et ligipääsetavus? Jah, ligipääsetavus ja teine asi on ka võib-olla töövahendid. See mõiste ligipääsetavus on tänapäeval väga palju kasutusel. Mida selle all mõeldakse täpselt? No ligipääsetavuse kohta iga inimene kujutab ette, et kas ta saab ukse lahti, kas ta saab näiteks lapsevankriga poodi sisse. Tegelikult me näeme seda igapäevaselt. Ja kui me võtame nagu kitsamas pildis, siis ligipääsetavus ja liikumispuude mõistes ongi täpselt see sama, et kas inimene saab igapäeva elule, sealhulgas töö, kas ta saab sellele ligi. Ja tegelikult, kui võtta ka näiteks kuulmisvaldkonnas, nägemisvaldkonnas, ka vaimupuudega inimesed, et kuidas nemad pääsevad siis infole ligi. Et see kõik on üldiselt ligipääsetavus. Aga kui me räägime
noh, sellises kitsamas kontekstis tööl käimine ja töötukassa roll vot selles ligipääsetavuse tagamisest töötamise kontekstis. Siis me räägime töökoha kohandamise teenusest. Aha, et see ongi just. Siis on töökoha et see on juba sinu pädevus. See on juba pigem minu pädevus, jah. Aga kui me nüüd loetleme neid teenuseid, mis on konkreetselt kuidagi liigitatud mingisuguse sellise eripära alusel, et sa ütlesid näiteks praegu siin tuli välja, et see on töökoha kohandamine ja sinna alla läheb ligipääsetavus või mingisuguses... Tähendab selles mõttes, et töökoha kohandamise mõiste all või teenuse all me saame kohandada ligipääset, teha tööruumi ligipääsetavaks, me saame muuta töövahendit vastavalt vajadusele. See on kõige laiemas mõistes. Et siinkohal ma tahaksin lisada oma kogemus sellepärast, et ma olen seda teenust kasutanud, olen näinud, kuidas see töötab ja need kõik protseduurid läbi teinud ja minu suhtes rakendatigi seda teenust, kui ma pöördusin murega, et ma ei saanud vahetada selle terasid, ei saanud iseseisvalt ümber käia selle lõikeblokiga, siis see läkski töökoha kohandamise alla. Et see ei olnud seotud liikumise probleemiga, see oligi seotud minu nägemispuude ja minu selle käe puudumise, lava puudumisega ja see, et ma ei saanud sellega hakkama. Jah, et ega selles mõttes, et me ei vaata nagu puude niimoodi järgi, vaid ikkagi vaadatakse, mis on takistatud selle puude tõttu. Aga täpsustab seda natuke rohkem, siin tekivad ju... Kõige lihtsam on see, et me ei hinda seda, kas oled pime või nägija antud kontekstis, vaid me vaatame seda, mis sul selle tõttu on takistatud tööülesannete täitmisel. Ja antud kontekstis, kui sa enda näite põhjal enda näite tood sisse, siis sul oli takistatud, siis kui ma nüüd õigesti mäletan äkki mitte frees, aga mis sul oli see? Seal oli see lõiketerade seadistamine oli masinal nagu takistatud ja kuna sa ise olid nagu juba teadlik ka, mis see lahendus oleks, et siis sai see niimoodi ära kohandatud, et sa saaks seda töövahendit kasutada. Aga kui me natuke püüame, ütleme niimoodi, et selle saate eesmärk on olla selline informatiivne, siis mida võiks selle töökoha kohandamise alla veidike niimoodi, kui lahti rääkida, lisada, et kui me rääkisime ligipääsetavus selles osas, et kui inimene näiteks ratastoolis või tal on mingi probleem, et tuleb muuta see talle siis võimaldada. Selles mõttes, et ega ma saan rääkida peamiselt ikkagi nendest asjadest, mida me oleme teinud ja millega meie poolt pöördutud. Näiteks, see on väga hea. Enam levinud, mis siin enne juba mainiti, oli ratastooleks. Et see on kõige enam levinud ja nähtavam probleem, et enamike töökohtade hooned, uksed, kas siis ukse automaatikaid ei ole või uksed on raskesti avatavad, et a la 2 meetri kõrgused klaasist tuletõkke uksed, mis on iseenesest juba võib-olla ka tavapäraselt nõrgemale inimesele või füüsilist on raske avada. Et ilmselgelt ratastooliga sealt väga lihtsalt sisse ei saa. Ja siis näiteks ongi kohandatud neid uksi automaatikat või automaatselt avata võetakse. Või ka ma toon nagu hea näite, et mina kasutan arvutit ja mul on kätega raske arvutit kasutada, siis ma saan arvutit kasutada silmadega, eks ole. Et tegelikult samamoodi see on ligipääsetavuse küsimus. Jah, aga teenuse mõttes on ta töötukassast teistsugune teine teenus, et see on nagu abivahendi teenus. Just. Aga kui sa natuke räägid lahti, et siin kohal me peame mainima, et Tomil on ka erivajadus. Ja, mul on liikumispuue ja mul on raske oma käsi kontrollida ja üleüldse natuke oma keha. Et see väljendub siis sellest, et sul on vaja ka abivahendid sinu tööülesannete sooritamiseks. Jah, ja tegelikult ka kohandusi. Aga see võib-olla on see teema, mida Kalev tahtis mainida praegu üle minnes teisele teenusele. Jah, laias laastus ongi, et nüüd millega mina tegelen töötamiseks vajalik abivahend ja siis töökoha kohandamine. Et kui sind muidugi huvitavad üleüldiselt on, ega need ei ole ainukesed teenused, mis aga sa võid neid mainida, sest et
Siinkohal ma tahaksingi seda kõike lahti rääkida ja minna üle ka pärast, kui me seda lahti räägime, ka see, et millised on selle teenuse kättesaamise tingimused, sest seal on ka ju see juhtumikorraldaja ja see sõnastamise probleem, sest et ma olen isiklikult suhelnud inimestega, kellel on olnud muresid selle saamisega, kellel on isegi minu arust mitte täielik ettekujutus, kuidas see peab toimima. Et see on selles mõttes, et räägi palun lahti seda, mida sa pead vajalikuks ka selle nii töökoha kohandamise kohta kui ka abivahend, siis ma saan. Just, et see, kas me räägime kahest teenuse liigist või neid on veel, mis puudutab konkreetset sellist nagu funktsioone, töötamise. Tööülesannete täitmisel, ütleme, need on need, millega mina tegelen, mis on pigem sellist füüsilist laadi teenused, et abivahend on füüsiline asi ikkagi üldjuhul, ma midagi muud nagu ei oskagi ette kujutada. Ja kohandamine ka mingi füüsiline tegevus või kohandatakse midagi füüsiliselt. Et muidu iseenesest on veel ka tugiisiku teenus, mis on võib-olla seotud pigem nagu ka töökohaga konkreetselt, eks. Et kus on töökohas on mõnele inimesele keegi tugiisikuks, mõni kolleeg näiteks. Aga mis olukordades see on see, mis paneb asjad toimima? Vot niimoodi ma tahaksin küsida. Ja kas see tähendabki seda, et see peab olema sellest keskkonnast ja ta peab olema ka integreeritud sinna või see inimene käib koos temaga? Tähendab see, kui tugiisiku teenusest rääkida, siis see tugiisik on ikkagi tööl ja tööülesannete, või ütleme siis selle töökeskkonnas. Et mitte see, et inimene tuleb hommikul kell 8 tööle ja kuni kella 7 keegi on, või kella 5 on keegi seal kõrval tal ja kogu aeg räägib, et see tuleneb inimese konkreetsest vajadusest, millal ja kuidas, mis situatsioonis seal seda tugiisikut on vaja, kas on vaja. On sul käisest raputada mõni olukord? Mina tugiisiku teenusega nüüd niimoodi igapäevaselt ei tegele ja niimoodi käisest ma neid ka päris niimoodi lihtsalt ei raputa. Mina võin raputada. Selles mõttes, et ma ühe näite võib-olla tuua, et on näiteks ongi, et inimene vajab näiteks intellektipuude tõttu mingit meeldetuletamist aeg-ajalt. Et mingis tugiisik käib ja tuletab meelde, kuidas mingid protsessid käivad või töölõigud muutuvad aeg-ajalt. Et siis on vaja mingit uut töölõiku õpetada jälle nagu rohkem kui tavapäraselt. Või see on kõige lihtne näide. Ja või siis tegelikult ka tugiisikut läheb vaja ka igapäevatöös, et tugiisik on see inimene, kes ütleb siis sellele isikule, et näed, et Peeter, järgmine ülesanne oleks sul vaja see ära teha. Et see tugiisik pigem on selline motiveeriv ja julgustav, et näed, mine tee ära, sa saad hakkama, aga tugiisik ei tee kunagi inimesed ees tööd ära. Et ta on lihtsalt talle nii-öelda toeks ja stimuleerib teda, et ta teeks oma kohustusi, kui see on häiritud näiteks mälu tõttu või midagi sellist. Just, selge. Aga kas võib sõnastada seda töökoha kohandamist niimoodi, et nagu sa mainisid, et see hõlmab sellist laiemat tegevust ja ühest küljest on otseselt seotud liikumise puudega ja see ongi siis juurdepääsu tagamise võimalus. See võib olla lift, see võib olla trepp, see võib olla kaldtee, see võib olla mingisugune seal uksest võetakse alt mingisse lävepakk ära, midagi sellist. Ma ei tahaks tegelikult piiritleda seda liikumistakistusega tegelikult üldse. Ja võtta üks selle osa nagu. See on kindlasti üks asi on see liikumise teema, aga ka nägemine, kuulmine, et neid asju, mille tõttu võib töökoht vaja kohandada, on palju. Just, et seda ma tegelikult mõtlesingi, et üks sellest on juurdepääs, kui me räägime liikumisest, aga kui me läheme nüüd teiste juurde, kas see tähendab seda, näiteks, et kui mina pime ühe käega inimene, mul oli takistus töötamisel vahetada terasid iseseisvalt, see läks sinna alla või kui näiteks keegi puudega inimene vajab oma töökohas mingisugust lahendust, mis tema puuet, ütleme niimoodi, et seda takistust võtab ära. Ma mõtlen praegu seda lahti seletada, et inimene, kes tahaks töötada kuskil, aga ta arvab, et ta saab seda siis, kui tal on mingisugune näiteks ka spetsiaalne masin natukene tehtud ümber, mis on seotud tema kas pimedusega, kuulmisega või kätevärinaga või tal on üks käsi näiteks. Et see kõik, mis sinna alla läheb. Tegelikult ma ise arvan seda,
kas mul on õigus, et töötukassal on lihtsam aidata, kui inimene teab, mida ta tahab ja tal on ka lahendus, mis võiks toimida? Kui sa niimoodi küsid, kas nii on lihtsam aidata, siis loomulikult, et kui juba eeltöö on tehtud, siis on alati lihtsam aidata. Aga see ei ole nagu määrav, kas inimene teab lahendust või mitte. Et kõige olulisem töökoha kohandamise puhul on see, et kuna see nii ehk naa hõlmab mingit tööruumi, et isiku tööandja oleks sellest teadlik, sest ilmselgelt muidu ei saa ju kohandada. Sest kohandamise teenusena peab tööandja tegema avalduse ja siis kui täpselt ei tea ka, kuidas ja mida kohandada on vaja, siis sealt hakkabki see protsess pihta, et juhtumikorraldaja hindab, käiakse nii-öelda see tööetapid läbi, tööruumid läbi, kõik, mis on nagu vastavalt sellele vajadusele vajalik. Ja siis hinnatakse, kus on need takistused ja eks sealt hakkavad need lahendusega kooruma ja kui lahendus alati kohe ei ole, siis kaasatakse vahetusel ka mingit spetsialiste, näiteks pommilt saab abi või saame mõnelt oma kolleegilt, kes on muu valdkonna pealt, et oleneb, mis see kohase vajadus võib olla. Ja ma tahaksin siia vahele öelda, et kuna abivahendite maailm on ju nii suur ja kohanduste maailm samasugune, et siis alati see töötaja, kellel on probleeme, ei kujutagi ette, et maailmas võiks selliseid abivahendid olla, et kuna ma ise olen sihtgrupp, siis tegelikult ega enne töötukassasse asumist ma ei kujutanud ettegi, et selliseid abivahendid üldse maailmas on. Ja teinekord on vaja see abivahend kõigepealt üles otsida, mis seda tööd võiks aidata teha ja siis üldse vaadata, et kas abivahend ka inimesele võiks nagu reaalselt sobida. Aga põhiline asi ongi see, et see probleem saab sealt, et keegi otsib tööd, otsib ennast teostada ja see jõuab kas sinna tööandja juurde, otsitakse lahendust, kas leitakse ise koha peal ja pöörduta töötukassasse või minnakse töötukassa kaudu, siis nagu sa mainisid juba seda kättesaamise tingimusi, see kontaktisik erivajadusega inimesega on juhtumi korraldaja. Tema on esimene samm, kus tuleks alustada, või ütleme, et juhtumi korraldaja roll on siis seda töökohta hinnata, rääkida esmalt siis selle töötajaga ja tema tööandjaga, selgitada nagu neid esmased tingimused ära ja siis saab juba edasi minna, eks. Aga mainime seda juhtumi korraldajat veel eraldi seonduvalt selle abivahenditega. Sa mainisid, et sa oled seotud selliste füüsiliste asjadega ja see on siis abivahendid, mis on seotud otseselt erivajaduse sellisest probleemist või iseärasusest. Tutvusta, mis see nüüd täpselt endast kujutab? Nii samuti nagu töökoha kohandamine on seotud tööülesannetega ja töökohaga ja siis ka abivahend ikkagi seotud inimese, tema vähenenud töövõimega ja siis vähenenud töövõimest tulenevate takistustega töö juures. Et see abivahend kindlasti, kui inimesed tavaliselt öeldakse abivahend, siis mõtleb klassikaliselt ratastooli, võib-olla mingit proteesi, valget keppi ja võib-olla siis juhtkoera. Kindlasti on muid asju veel, mis inimestel võib-olla silme ette tuleb. Aga meie jaoks on töötamiseks vajalik abivahend nii-öelda väga lai spekter, et see võib olla nii-öelda puuteplaat arvuti hiire alternatiivina või siis tõesti mingi tehniline asi, eks. Ja kärvud ja sellised asjad läheb ka sinna alla. Ja võib-olla mingi ergonoomiline käepidemaga nugab, et oleneb siis inimese takistusest. Et põhimõtteliselt samm õigesti aru, et jällegi on küsimus nüüd, et see spetsiifika või see eripära tuleneb sellest olukorrast, ühest küljest ülesandest ja teisest küljest, kuidas see on seotud selle puudega. Just see ümberkäimine mingisuguste seal asjadega ja mis soodustab tal lihtsalt põhimõtteliselt oma tööülesannete täitmist. Jah, ütleme jah, et me abivahendiga ei kompenseeri seda, et kui inimesel ei ole nagu vastavat haridust või oskust tööülesandet täita, et ikkagi vähem töövõimega tulenevad takistused. Aga mis sinu jaoks sellised kõige, nimetame seda tinglikult huvitavamad lahendused, mis sinu jaoks tähendavad, et sellist head näidet, kus on just see abivahend, võt selles tähenduses, mida sa tahaksidki rõhutada, et inimene
kes meid kuulab, vaatab, et ta saaks aru, et mida peetakse selle all, selle mõiste all, kui räägitakse abivahenditest. Ma ühtegi konkreetset asja nagu niimoodi ei saagi välja tuua, et huvitav, kõik on väga huvitav, sest ütleme, isegi siis, kui abivahend või see lahendus on konkreetne asi, on see sama, mis me andsime võib-olla teisele kliendile, siis tegelikult see taust on ju erinev. Inimese tööülesanded taust võivad olla erinevad ja sellest tulenevalt on alati iga juhtum nagu huvitav, aga abivahendid, mis on nagu huvitavad olnud või mis võib-olla ei ole sellised igapäevased või? Näiteks? Et kas või, ma tuletan natuke mõnda meelde, on olnud näiteks kuivati, mida võib-olla ka esmapilgul ei kujuta ette, et see oleks nagu abivahendiks, pesukuivati. Nii, miks ta läks? Ja mul nüüd iga kliendi konkreetset juhtumit või sellist tervisetausta ma nagu peast niimoodi ei mäleta muidugi, aga mis selle tingis, mis see põhiline tegur oli, või mille poolest see kuivati oli abivahend talle siis, miks ta siis vajas, mille poolest see nagu siuke sobivuse moment või kuidas? Jah, et tegemist oli väikese majutusettevõttega või hästi siuke, mitte majutusettevõtte laagri või midagi siukest, eks, kus ikka voodipesu vaja pesta. Aga isikul, kes seal siis töötas, ütleme kõige lihtsamini öeldes oli takistatud siis nii-öelda asjade pesunöörile riputamine, et käte tõstmine ülesse poole, võib-olla õlga või siis niimoodi. Ja siis sellest tulevat oligi nagu, ütleme, võtad pesed seal pesumasinas asju, riided ei saa ikka nii kuivaks, et kuigi trummel on ju ja kuivatud mingil määral ikka. Aga käte tõstmisest tulevat oli pesunöörile tõstmine probleemiks, siis kuivatiga siis sai see lahendatud, et kuivatiga siis sai pesu kuivamaks näiteks. Midagi sellist, ütleme. Aga mille poolest see kuivati siis talle kohandati või talle võimaldati selline kuivatus? Abivahendina võimaldati kuivati, jah. Aha. Et kuna pesunööri kasutamine või nii-öelda tavaklassikaline niisugune, et tõstab pesunöörile, see oli probleemiks. Aga huvitav, kas pimedatele mingisugused rääkivad abivahendid võimaldatakse ka selle sama? Oleme võimaldanud küll, et muidugi oleneb, kui paljud inimesed pöörduvad, viimasele pean tunnistama, et pimedaid inimesi või ütleme pimedaid töötajaid ei ole nii väga palju pöördunud meie poole, aga on näiteks arvutitöö tegemiseks on need ekraani lugemisprogrammideks, siis on nagu sa väga hästi tead, on ka see rääkiv või suhtlev siis mõõduliteks. Jah, just mul on endal kasutuseks. Oli vist mingi nimi ka talle pandud. Mul on konkreetselt Linda, aga tal on mingisugune teine nimi, aga ma tegin ta oma seda raames. Aga muidu neid suhtlevaid ja rääkivaid vahendid on veel. Kaalud on minu teada ja kaal on ja termomeeter on. Millest on rõhumõõtja. Vererõhumõõtja on ka, jah. Et kas seda, kuidas? Värvimääraja. Jah, muidu. Jah, värvimääraja on, siis on märgistamised on ka, et alla mingid pudelid märgistad ära või topsikud, et siis märgistad ära ja siis saad teada, mis kontekstis see muutub abivahendiks, et seda saab võimaldada inimesele teie teenuse kaudu? Inimene peab seda selles valdkonnas töötama, kus seda on vaja. Et see ongi siis tööülesannete täitmiseks? Ikka selles mõttes, et kõige lihtsam näide, varasemalt on kunagi pöördunud massöörid, on ju. Mõned massöörid kasutavad vist õlisid ka, nagu ma usun. Ja siis näiteks on erinevad õlid või lõhnad, et siis paned siis need vihemassöörid näiteks, et sul on need selle märgistajaga ära märgitud, siis sa tead, kus, mis on. Orienteerub? Jah, orienteerub. Või on näiteks ka mingi muu ettevõte, kus on vaja midagi märgistada, eks. Aga üldiselt ikkagi see abi või see tööks vajalike vahendite kohandamine, et see käib ikkagi nii, et kui tööandja antud vahenditest ei piisa ja on vaja või seda tööks kasutatavat vahendit on vaja kohandada, siis saab Töötukassa appi tulla. Või kui on veel lisaks midagi vaja, et ikkagi sellised tavapärased töövahendid, need võiksid olla ikkagi tööandja on kohustatud need andma.
kõige klassikalisem näide ikka jah, et kui inimene teeb kontoritööd ja tal ei ole arvutit, et siis arvutit nagu ikkagi ei võimalda, et see peab olema tööandja poolt talle tagatud. aga samas, kui on mingi spetsiifilisem arvutivajadus, et siis võib-olla tasub mõelda. jah, siis on, et kui on mingi konkreetse põhjuse tõttu. Et pöörduda igatahes tasub ja nagu ma sain aru, et see ongi see, kui inimene on asja käigus, puudega inimene, olukord selgub, et tal on vaja kas midagi ümber teha või midagi teistsugust saada, siis see ongi põhjus, miks pöörduda Töötukassa poole. Ja tuleks korraks selle juhtumi korraldaja juurde, et see on igas Töötukassa osakonnas. On nii? Ja põhimõtteliselt, kuidas see näeb välja siis, et kui meid kuulab keegi erivajadusega inimene, kas ta tegelikult on juba teadlik nendest asjadest, kui informeeritud inimesed on erivajadusega inimesed? Et mul on raske üldistada. Tahaks loota, et inimesed on nagu teadlikud, aga ma kahtlustan, et on ka vajakajäämisi, et info liikumises kindlasti. Aga kindlasti alati võiks olla paremini see info liikuda ja inimesed olla rohkem teadlikud ja takistuseks. Aga selles mõttes ütlen nii palju vahele, et kui inimene läheb Töötukassasse tegema näiteks töövõime hindamist, et siis ta saab endale justkui selle juhtumikorraldaja juba külge. Et näiteks mina lähen Töötukassasse näiteks tegema töövõime hindamist ja mul ei ole aktiivsusnõuet, ehk siis ma ei käi tööle, ei õpi, ei kasvata alla 3-aastast last ja nii edasi. Et siis tegelikult tuleb mul Töötukassas ennast arvele võtta ja siis ma saan ka juba juhtumikorraldaja. Ja juhtumikorraldaja peaks juba töövõime hindamisega, üldjuhul ju kõik inimesed, kellel on vähem töövõime, et siis nad on juba Töötukassas käinud. Loomulikult mõni käib ainult töövõime hindamisel ja siis ta nii-öelda kaob meie vaateväljast ära, ta käib rahulikult tööl ja me ei teagi, kas tal on mure või ei ole mure. Aga üldiselt, kui töövõime hindamisele tullakse, kui näha saab töövõime hindamist esitada ka e-kanalite kaudu ja võib-olla selline füüsiline kontakt. Ja võib-olla siin on asjakohane ka äkki küsida või niimoodi arvata, et kui paljud erivajadusega inimesed teavad, et Töötukassal on ressurss, osakond, inimesed, kes on valmis tegelema ja temaga ja on valmis aitama tal tulema toime, aga mitte lihtsalt, et ta tuleb mingid formaalsusid, seal tegema midagi, et tal hinnatakse see töövõime, et ma mõtlen just seda, et ta saaks mingisugust tuge. Et see informeeritus võib olla. Ma võin tegelikult... Tom võib sellest, tema võib olla praktikas. Jah, ma võin täitsa sellest rääkida, et ma olen olnud 2,5 aastat juhtumikorraldaja. Nii. Ja töötanudki ka vähenenud töövõimega inimestega. Ja ütleme nii, et tegelikult, kes tulevad Töötukassasse, need vähenenud töövõimega inimesed või üldse kliendid, et on ka nendel inimestel juhtumikorraldajad, kellel ei ole vähenenud töövõimet, aga nad vajavad rohkem tähelepanu. Siis kui vähenenud töövõimega inimeste juhtumikorraldajatest rääkida, siis tegelikult ongi nii, nagu ma enne ka ütlesin, et kui tuleb Töötukassasse klient, kellele määratakse näiteks osaline töövõime ja sellel kliendil ei ole aktiivsusnõuet, eks ole, täidetud, siis ta peab jääma Töötukassasse ennast arvele võtma ja Töötukassa aitab tal tööd leida, kasutades kõiki neid teenuseid, mis tal on, sealhulgas need vähenenud töövõimega inimestele mõeldud teenused. Aga kui inimene näiteks töötab, eks ole, näiteks mina töötan ja mul on ka Töötukassas oma juhtumikorraldaja, kes siis vaatab, et millal mu abivahend läbi saab. Näiteks tema juurde lähen ma jutule, kui see abivahend läheb katki. Tema juurde lähen ma jutule, kui ma tahan näiteks tööalast rehabilitatsiooni saada. Tema juurde lähen ma jutule, kui mul on näiteks mingisugune, mõtlen näiteks mingi koolitusvajaduse peale, mõtlen, et tahaks ametit vahetada, et siis ma ikkagi lähen tema jutule. Ja enamus inimesi teavad, et neil on juhtumikorraldaja, aga võib ka olla, et nad ei tea ja võib ka olla, et ei ole, et siis tuleb ikkagi Töötukassa poole pöörduda ja siis saab teada, et kes on, antakse kontakt
ja kui ei ole määratud juhtumikorraldajat, siis määratakse. aga ütle mulle sellist asja, et aga kui keegi inimene saab puude või puudega inimene, kellel on kaasasündinud, lõpetab kooli ja ta ei tea veel mida, kuidas, aga ta lihtsalt tahab töötada kuskil. Kas see on ka kohe põhjus pöörduda juhtumikorraldaja juurde küsimusega, et ma lihtsalt soovin teha tööd, et näiteks mis võimalused mul on või see on liiga vormitu ja liiga sihuke ebamäärane? Ei, see on täpselt see hetk, millal peakski pöörduma Töötukassasse, et mõelda kohe, et mis on oskused, milliseid oskuseid on vaja arendada ja nii edasi, et seal see juhtumikorralduslik töö minema hakkabki. Ja ma arvan, et see on isegi ei olegi puudest tulenenud, et see on tavapäraselt ka, et kellel iganes on mured või soovib tööle minna või tööd leida, et no loomulikult ta pöördub Töötukassa poole. See on väga hea. Teenuste mõttes on nagu erinevad. Mida sa tähendasid, ma lihtsalt pean silmas sellist asja, et sa ütlesid tavaline, et ilmselt see ongi nagu tavalise kodaniku jaoks, aga tihti peale ma olen täheldanud, see on varem, ilmselt see areneb kõik, on niimoodi, et kui puudega inimene läheb hariduse valdkonda, selles mõttes kohe seal lasteaiast kuskil edasi õppima ja selle kooli ära lõpetab, siis ta jääb nagu ripakele, selles mõttes, et ta kogu aeg näeb, kuidas tavalised inimesed töötavad ja toimetavad, aga tal on siuke, võib-olla see piiratud siuke minapilt, et vot, ma võiks teha siis, kui ma seal näeks või kui ma oleks seal käsi või kui ma liiguks või, et selles mõttes, et ta ise ennast ei välista sellest abi käest või ei hoia eemale, et ta selle tõttu, ma mõtlen, ei jää nagu eemale sellest. Ja, aga see on ju ka tavalistel noortel nii, et kool saab läbi, aga mis nüüd siis edasi saab? Siis tuleb tugisüsteem ja mõtted peavad ikka olema, tulema enda sellest ikka esialgu. Et siis tulebki hakata peale kooli, tuleb hakata tööd otsima ja Töötukassa aitab seda teha. Aga kui ma natuke siin mustvalgeks lähen, et kas sa saaksid öelda, milline suhtumine oleks sobilik, viljakas, tulemusrikas inimesel, on see siis erivajadusega praegu räägime, eks, mis annaks need võimalused ära kasutada või Töötukassa oskaks seda aidata, kui ta sinna tuleks ja milline on siis see siuke, mis põhimõtteliselt jätab ta ilma sellest, et saaksid kahte tüüpi kirjeldada. Viljakas suhtumine on see, kui inimene ise tahab ja mitte nii viljakas on see, kui ta ei taha tööle minna. Aga kuidas seda takistab? Aga kuidas Töötukassas takistab? Inimene tuleb lihtsalt sinna ja ütleb, ma tahan teha tööd. Kindlasti koostöö ka ikkagi selles mõttes, et kui on tahe teha tööd, siis koostöö, leida lahendused, see on peamine alus ikkagi. Eks ole, et siin tegelikult tuleb see vana tõde välja, ma tahtsingi täheldada ise, et see on teatav aktiivsus ja valmidus ilmselt midagi õppida ja mingisugustest ebamugavustest välja minna, eks ole, sest kui inimene otsib neid mugavusi kogu aeg, see ei sobi, too ei sobi või see peab olema nii või nii ja see on siuke lõputu asi, siis see kõik ilmselt jääbki ära. Kindlasti teatud paindlikkus peab esialgu olema, et ei saa väga jäigalt, et ma täpselt ei tea, aga ütleme, on ametikohti võib-olla või inimesel on mingi konkreetne väga spetsiifiline võib-olla haridus ka ja kui ta ütleme, tahab üldiselt töötada ja hoiab ainult ühes jäigas asjas ennast kinni, siis tõenäoliselt on keerulisem. Aga kui ta vaatab natuke kõrvale ka, et siis võib-olla on lihtsam tööle saada või ütleme, laiendab oma silmaringi. Et kuskilt tuleb ju alati alustada, et doktor, ma ei tea, kes teeb kirurgia näiteks, tema ei hakanud ka kohe opereerima, vaid hakatakse samamoodi natuke kaugema kaarega pihta. Ja teinekord tuleb alustada üldse oma valdkonnast väljas, kui sul ei olegi kogemust. Et selles mõttes, kui inimene lõpetab kooli ära, siis tegelikult on tal vaja hakata praktiseerima oma teadmisi, oma üldiseid oskusi ja siin saabki Töötukassa abiks olla, et meil on proovitöö, tööpraktika, eks ole, et kas või sealt kaudu vaikselt liikuma hakata, et aru saada, mida ma üldse teha tahan, oskan ja saan.
aga öelge palun sellist asja, nagu ma saan aru, te olete juba päris mitu aastat seotud selle tööga. Kalevit ma tean vähemalt juba siin päris mitu aastat. Tommelist juba siin 2 äkki. Siis kuidas areneb see pilt või muutub, kuhu ta liigub? Kas erivajadusega inimesed on aina aktiivsemad tööturul, mis puudutab nende enda sihukest osalust ja nende võimaluste kasutamist ja tööandjad on ka valmis võtma koos nende kohanduste ja üldse aktsepteerima erivajadusega inimest oma tööplatsil, töökeskkonnas? Minul isiklikult tundub, et vähemalt aasta-aastalt see kogu aeg paraneb. Aga kindlasti on tööandjad, kes selle erivajadusega ei ole võib-olla kokku puutunud ja kindlasti see esialgu tundub, ma ei tahaks öelda, et hirmu äratav, aga võib-olla siuke teadmatu ja siis selles osas saabki hakata vaikselt kuskilt pihta. Ja tihti nii ongi, hirm tuleb teadmatusest, jah? Ja see on kindlasti üks asi. Loomulikult on ka tööandjad, kus võib-olla esialgu kohe välistatakse, et kuna mingi füüsiline töö või raske töökeskkonnast tulenevalt, mis kindlasti ka on õige, et sa ei saa alati igale poole igat inimest kaasata. Kas tegelikult seal ei pruugigi olla erivajadusest probleem, seal võib ka siuke haridus olla taga. Aga ütleme, erivajadusest tuleb mingi piirangud on ka teatud ametikohtadel kindlasti. Aga laias laastus on muidugi kõike töökeskkondasid ja kõike asju saab ka nagu muuta kuidagi paremaks. Aga iseenesest aeg-ajalt on ka küsimus see, et kui palju see kohandus ka võib nagu üldse maksma minna. Kas see tööandja jaoks on mõistlik või ei ole mõistlik ja parasjagu ka tööturgust endast olenevalt. Ja mina tahaksin lisada, et tänapäeval tööandjad on järjest rohkem teadlikud ja ka otsivad samuti vähenenud töövõimega inimeste hulgast. Et enam ei öelda nii, et jah, on vähenenud töövõimega inimene, et teda me enam tööle ei võta, ja sellepärast, et vaadates seda, mis tööturul toimub, siis tegelikult kõik käed on oodatud ja väga paljud tööandjad ka on tunnistanud, et jah, et nad ei kujuta ettegi, et nende juures nagu võiks töötada mingisuguse näiteks puudega inimene, aga peale seda, kui tööandjate nõustajad on neid nõustanud, siis nad silmad justkui avanevad. Ja samamoodi me räägime ka abivahenditest, kohandustest, toome näiteid, eks ole, et sinagi oled paar korda heade näidetena läbi käinud, et selles mõttes, kellel huvi ja tahtmist on see ikkagi ja nõus natuke ka koostööd tegema, siis töötukassaga võib-olla tööülesandeid ümber vaatama, et siis need tööandjad ikkagi leiavad ka vähenenud töövõimega inimesed ülesse. Aga mis puutub nüüd vähenenud töövõimega inimeste enda huvisse tööd teha, et nagu igas inimeste grupis on neid, kes otsivad probleeme ja neid, kes otsivad lahendust. Jah, see on siuke alati raudne siuke hindamise olukord. Aga ka tahtsin midagi öelda? Ei, ma kuulsin Tommi, et 100% nõus. Tom laab siin kõvad. Et selles mõttes, et kõige lihtsam välja oli ja kõige selgem see, nagu igas inimeste grupis on neid, kes tahavad ja kes otsivad. Just, aga samas, teate, ma ka hea meelega tähendan sellist asja, et meie siin mitte väga kauge minevik seisnes selles, et üldse erivajadusega inimesed on kuskil väljaspool, linnapilte iga eraldatus ja me vaikselt hakkame välja saama sellest ja mis mineks on siuke tähtis moment, kui üldse inimesed saavad aru, et sa võid olla täna terve, sellises mõistes nagu inimesed on täna näiteks nägija, ühe käega homme hops ei ole ja tegelikult, et sa näitad oma kaaskodaninku suhtes, et sa ei ole teda välja jätnud, sa näed temas inimest, see mõiste ka, mis siin on olnud meedias, et puude taga on inimene, on ka oskused, on ka mõtleja, eks ole. Ta näeb välja lihtsalt teistmoodi, nagu siuke auto, kellel on midagi katki, aga ta sõidab teise kiirusega või teistmoodi. Aga see on ikkagi, selles mõttes inimene, jah. Ja aga sageli on ka nii, et mul meeldib see auto väljend, aga sageli on nii, et sellel autol võib-olla pole ust, aga ta sõidab sama kiirusega, sama palju. See on veel. Ta ikkagi töötab ja viib punktist A punkti B. Just, see on õige, et me näeme tihti tehnikas
noh, et me ei pane pahaks oma autole, eks ole, kui ust või midagi seal. Aga inimese puhul võib-olla just see meie nagu see kauge nagu siuke võib-olla isegi kuskilt, ma ei tea, keskajast on tulnud need siuksed mudelid, mida me oleme tükk aega kandnud ja mida me, kes teadlikud, kes poolteadlikud, kes lihtsalt lähevad kambaga kaasa, hakkavad erivahetusega inimestes nägema inimesi ja minu arust, mida ma tahtsin öelda, et kui tööandjad näevad esiteks tööjõudu, mis vajab mingit kohandamisi, abivahendeid, aga samas see põhiline, see vaimne, siuke kultuuriline osa on see, et see on ühiskonna osa, sellised inimesed ja see on meie seltskonna osa ja see on meie suhete osa ja minu arust see ongi see kõige suurem saavutus. Ja kui see on omaks võetud, siis sealt leitakse ka sellise soosiv lähenemine ühelt poolt ja teiselt poolt siis inimesed ka tajuvad, et neid ei tõrjuta erivaidlusega inimesed, eks ole, sest see on olnud ka siuke takistus, mida mõned on toonud, aga samas siin on ka siuke koht, kus sa ei oskagi öelda, kas inimene toob seda nagu ettekäändeks või see on tema tõeline probleem, et kui ta ütleb, et teda ühiskond nagu tõrjub. Aga siin ma natuke ütleks sulle kaasa, et aga kelle teha see on, et inimesed vähenenud töövõimega erivajadustega inimesi tähele paneks ikkagi meie endi teha, kellel see erivajadus on. Jah, selles mõttes, et kui me ikkagi ei räägi nendel teemadel, kui me ei kandideeri, kui me ei käi tänaval, siis tegelikult ega väga paljud ei teagi või siis unustavad ära, et me oleme olemas. Teatakse kõige klassikali süsteemi, et ratastooli ongi kõik, eks. Just. Et see on silmaga näha ja rohkem midagi ei teagi. Murda ja liikuda edasi. Ma tahaks korraks rääkida, tahtsid lisada? Ei, ma tahtsingi öelda, et absoluutselt nii tulebki, et murda ja liikuda edasi. Just, täpselt, ajada oma juru, nagu öeldakse. Ja vahest küsida endalt, kas on vaja midagi muuta oma strateegiast eesmärgi suhtes, et võib-olla on valitud lihtsalt natuke vale viis või lihtsalt on vaja kauem lõhkuda, nagu öeldakse. Aga selle juhtumi korraldaja juurde, et sisuliselt on tegemist vahendamisega. Et kui me räägime komisjonist, kes hindab esitatud info põhjal, eks ole, siis juhtumi korraldaja vahendaja, kui hästi toimib juhtumi korraldaja vahendajana ja kas vahest on niimoodi, et info ei ole täielik, sellepärast, et võib-olla juhtumi korraldaja on piiratud sellise süvenemise või arusaamisega sellest olukorrast ja see inimene, kes pöördus, on oma enda probleemist teadlik ainult nii palju, et tal see on ja ta ei oska seda kirjeldada ja kui palju näiteks võib olla takistuseks, et lihtsalt juhtumi korraldaja mitmel põhjusel, sealhulgas ka enda mingisugustel põhjustel, annab edasi infot, mis kutsub esile eitava vastuse või sellise, et see ei vasta sellisele kriteeriumile, sellepärast, et ei ole lihtsalt niimoodi sõnastatud. Protseduuriliselt ainult komisjoni otsuseid ei tee, et meil on, mitte reegel on vale sõna, aga teenuse sisuna abivahendis, kui me räägime, et siis see käib ikkagi niimoodi, et alla 1000 eurot maksvad abivahendid otsustab maakond ise juhtuma juureldaja näol. Ja üle 1000 eurot maksvad abivahendid, siis need on komisjoni otsusega võimaldatavad. Et see on nagu protseduuriliselt käib siis niimoodi. Et me räägime kahest erinevast sellisest võimaldamise protsessist. Just, võimaldamise protsess väga hästi sõnastatud. Aga kui me räägime selle protsessi sisust. Aga kui sa teise poole peale tulla, kas seal, et siis komisjonis mina kogun seda infot kokku ja kindlasti kui on, teinekord jääb mingit, ega alati, nii palju kui inimesi, nii palju kui on küsimusi ja nii palju arusaamisi. Et siis me täpsustame ja ma ei saa öelda, et on jäänud selle tõttu nagu midagi andmata, et kas info oli vähe, siis me küsime juurde infot ja täpsustame. Ja teeme ikkagi oma otsused selle põhjal, mis siis on meil teada. Loomulikult inimese tervis muutub ajas,
et ala täna oli ühtemoodi ja siis paar kuud hiljem on nagu teistmoodi ja ta pöördub uuesti. Olukord on muutunud ja siis võib-olla võimaldame. Noh, näiteks mingites olukordades võib aga milline on siuke, no kas just sõna tüüpiline sobib siia, aga ikkagi vot see, mida iseloomustab vot sellist pöördumist, millel tavaliselt öeldakse ära või mis ei vasta vot selle teenuse sisule või üldse teenuse kriteeriumitele, et öeldakse ära, kas kohandamine või abivahend? No kohandamise on nii ehk naa vähem, et selles mõttes. Kuidas? Töökoha kohandamise teenust on nii ehk naa vähem ja see on teistsugune teenus. Et töökoha kohandamise teenus on põhimõtteliselt tööandjale, tööandja peab pöörduma, no kasusaaja on ikkagi töötaja, aga see on nagu tööandja teenus nagu see nii võttes. Ja abivahend on konkreetselt isikuga seotud, kus võib-olla tööandja ei olegi teadlik, et inimene pöördus ja sai mingi abivahend. Aga peamine põhjus, miks või ütleme, et mis põhjustel eitavad otsuseid tehakse, on see, et tegemist on tõenäoliselt töövahendiga. Näiteks, millis põhjusel me ei võimalda abivahendit. Või siis näiteks on see vajadus seotud siis inimese isikliku abivahendi vajadusega, mis ei kuulu siis töötukassa valdkonda. Et see on kõige laiemalt võttes niimoodi. Üks asi, mida ma läksin tähenduseks tuua, et siis kui ma sain endale selle töökohanduse tehtud, mis toimub minu puhul väga hästi, siis üks puudega inimene käis töökojas ja sai teada, et ma sain selle töötukassa kaudu ja siis ta ütles, et ma tahan ka endale sellist, sellepärast, et ma olen puudega. Et see oli minu jaoks ikka huvitav moment, kus ma talle ise ütlesingi, et see on seotud minu nägemispuudega ja minu selle käeprobleemiga. See on tööülesannetega. Just, jah, tööülesannetega. Et see on nagu kvalifitseeritud minu kontekstis, see vajadus. Ja see on nagu selle spetsiifikaga. Aga tema ütles, aga kuidas niimoodi, et mul on ju puue, seal oli vist suhkruhaigus või oli mingisugune siuke asi. Et siin tuleb vist eristada seda, jah, et kui on lihtsalt puue ja soov sellepärast midagi saada, siis see ei ole veel see argument, vaid argument on just see, kuidas see on seotud otseselt tööülesannete täitmisega, nende takistusega või raskustega ja kuidas see on siis seotud konkreetselt puudega. On nii, jah? No jah, enam-vähem niimoodi, et ta ei vähenenud töövõimest tulenev takistus tööülesannete täitmisel, aga samas ma võin näitena ka tuua inimesi, kellel on vähem töövõime, väga suur takistus, aga ta on lihtsalt oma erivajadusega nii hästi kohanenud, et ta reaalselt ei kasuta abivahendit või ütleme, ta on kohanenud oma erivajadusega ja ta ei pöördugi meie poole, et saada mingit abivahendit tööülesannete täitmiseks. Ta on leidnud alternatiivi tavapärase töövahendi ümberkasutamiseks, et ta kasutab seda nii-öelda tavalist näiteks arvutihiirt teistmoodi, kas siis tagurpidi, et kui alguses muidu on klõpsud nagu sõrmede all, aga tema kasutab seda arvutihiirt tagurpidi, et see nii-öelda need parem klikk ja vasak klikk on siis peopesa nii-öelda põskede all siis, eks. Et see on kohanemine siis oma erivajadusega, et võib-olla ei olegi vaja abivahendit, takistus on, aga inimene on kohanenud ja leidnud siis ise lahenduse. Et tegelikult enamus või tegelikult kõikide töötukassa teenuseid võib kokku võtta, et need on vajaduspõhised. Jah, see on väga hea väljend. Et siis need lähtuvad ikkagi inimese olukorrast, vajadustest ja muidugi on ka töötukassal mõned tingimused, et teenust saada. Et need sellised vajaduspõhisus on ikkagi see põhirõhk. Et siinkohal ma lihtsalt olen ajendatud sellest praegu rääkima, et ma olen kohtanud inimesi, kes on kurtnud, et neil on ära öeldud, nad on väga pahased ja nende, kuidas öelda, siuke põhjendus on see, et see on olnud ebaõiglane või see on olnud kuidagi vale otsus ja samas mina, kes on ka kasutanud seda teenust, korduvalt olen lihtsalt süvenenud sellesse, aru saanud ka sellest, et kui on midagi, kuidas öelda,
informatsiooni osas puudulik, siis minu arust see dialoog, see ümber oma vajadusse, see mõistmine või sõnastus, see annab väga palju ja samas mingis olukorras vanem inimene peab ka kuulama ka seda sisu, mis talle öeldakse, eitava vastuse puhul. Et mõni puudega inimene ütleb, et ma sain, teine tahab ka, talle öeldi ära, ta ei saanudki aru, et tegelikult see otsus langetati tema vajaduse põhiselt, aga too otsus langetati teise inimese vajaduse põhiselt. Ja ta võib-olla selles mõttes on omad ootused võib-olla inimestel ja kui see ei toimi nende ootuste kohaselt, siis nende arvates teenus on siis vale või niimoodi kuidagi. Nojah, nagu alguses ma siin ka mainisin, et laias laastus ju võibki olla meil üks ja sama nii-öelda asi, kas siis võimaldatud mitte, see ei olegi oluline, aga põhiasi on ikkagi inimene, tema tööülesanne ja siis sellest tulevad ka takistused. Ja siis ütleme sellest töövõime, siis vähenenud töövõime siis ka see suurus, kuidas siis mõjutab tema tööülesandade tegemist. Ja igal inimesel on alati ju õigus vaidlustada, eks ole, ja tuua siis uusi nüansse, mis võib-olla jäidki märkamata, võib-olla jäid kirja panemata, et alati on võimalik dialoogi astuda. Just, see mulle väga meeldib. Teate, ma pean enda poolt ütlema, et kõik, mis siin on räägitud, ma olen siin kõik asjad läbi teinud, töökoha kohandamised, abivahendid ja see on olnud minu jaoks väga hea positiivne kogemus. Esiteks üldse täheldada seda, et kui sa oled sattunud ette, sest ma pean seda ütlema, et ma olen teinud väga palju kulutusi oma tööülesannete täitmisel, et tagada need ja asja käigus on lihtsalt mingisugused lahendused käivad üle jõu, et investeerida uutesse spetsiifilistesse lahendustesse ja ma kogesin seda Töötukassa poolt ja ühe asja ma pean täheldama, et see, kuidas sa sõnastad, kui nähtav on sinu see vajadus, kui spetsiifiline see on ja see valmidus ennast, kuidas seda näitama oma seda probleemi, see on väga tähtis. Ja põhiline asi on see, et konkreetselt töötate, konkreetselt tegelete asjaga ja teil on konkreetne olukord. Et see on selline, mida ma tahaksin öelda. On teil midagi, mida te soovite lisada? Minast me panime ikka mitu ringi nende asjadele siin üsna põhjalikult, aga nagu ikka midagi jääb rääkimata, siis on minast väga asjakohane mainida. Ma näiteks abivahendi teenuse puhul mainiks siis seda, et takistuseks ei ole, ütleme selle teenuse saamisel ei ole takistuseks inimese töösuhte liik. Et iga inimene, kes töötab, ametlikult loomulikult, et igal inimesel on võimalik saada siis seda abivahendit tööülesande täitmiseks ja tööülesannete täitmise asukoht ka ei ole selles mõttes, et määratud või piiritletud, et see peab olema kuskil kontoris või konkreetses kohas, et inimene võib abivahendit vajada nii-öelda metsas traktori roolis või põllu peal, eks, või siis puutöökojas nagu sul või kontoris. Ja puude liik ka ei ole selles mõttes, et nii-öelda siis takistuseks abivahendi saamisel, et olenemata sellest vähenenud töövõime põhjusest, siis mina soovitaks inimestel pöörduda ja siis saab asju arutada. Ja siis sealt hakkavad need lahendused võib-olla koorma. Ja võib-olla alati ei tulegi välja, et see on meie teenus, aga ma usun, et juhtumikorraldajate kaudu saab infot, kuhu saab pöörduda ja kellega neid asju edasi arutada, et oma kas või isiklikus elus vajalikke abivahendeid kuskilt saada. Ja lisaks sellele abivahendile ja kohandamisele on Eesti Töötukassal väga mitmed teised teenused, mida saab kasutada ja on mõistlik kasutada. Ja, et kõige tähtsam on ikkagi see, et kui on probleem, olgu siis kas töötajal või ka tööandjal, et pöörduda ikkagi Töötukassa poole ja mina armastan öelda, et peaaegu kõikidel probleemidel on lahendus. Miks peaaegu? Mina võin näite tuua, et meil otsisin, või mina isiklikult nägin ka vaeva,
aga klient saatis meile, mis ma rääkisin sellest puuteplaadist, et kunagi ühe puuteplaadi oleme arvutihiire alternatiivina soetanud. Aga see klient soovis ühte teistsugust puuteplaati, mille ta leidis Amazonist. Aga võta näpust, mul ei õnnestunud leida ettevõtet, kes oleks, kelle kaudu saaks Amazonist selle toote ja ühtegi alternatiivi ma ka leidnud. Ja siis suhtlesin kliendiga, klient hetkel küll loobus, ütles, et ta vaatab, uurib ise ka. Et tõesti mujalt nagu sellist varianti, nagu mida tema nagu nägi lahendusena, ei olnud leida. Ja Amazonist näiteks ei saabki seda niimoodi tellida. Sest soetamine on omaette kunst või järgmine teema võib-olla üldse. Et see soetamine ei ole see, et ma lähen poodi ja ostan. Et see eeldab hinnapakkumisi ja ettevõtteid ja arveldamisi ikkagi. No need on nüüd tehnilised protseduurilised nüansid, aga mis lõpevad ikkagi sellega, et selle abivaja kätte satub abivahend. Jah, kui ikkagi võimaldatakse ja see asi on reaalselt kättesaadav Eesti turul või leitakse Eesti turult ettevõte, kes selle saab kuskilt välismaalt tarnida, siis see lõpeb sellega, et me soetame selle ja anname inimesele kasutada. Loomulikult võib-olla peaks mainima ära ka selle, et me ei anna inimesele seda nagu päriseks, et me anname talle tööülesannete täitmiseks selleks ajaks, kui ta töötab ja kui ta töölt ära läheb ja siis me võtame nii-öelda selle ka tagasi, et võib-olla seda sama toodet saaks kunagi keegi teine kasutada, kui see loomulikult pärast seda oleneb, kui kaua inimene töötab, kui 10 aastat ja see toode on omadega nii-öelda amortiseerunud, et siis me loomulikult ei anna seda enam kellegi teisele kasutada. Aga kui see amortiseerub töö käigus, kas see võimaldatakse talle uuesti ja mingisuguses lihtsustatus protseduuris, siukses skeemi järgi? Selles mõttes, kui inimene kasutab mingit abivahendit, see töötamise käigus siis amortiseerub, pananeb, kulub, siis jah, me vaatame ümber. Et see lugu jätkub selles mõttes? Ja, selles mõttes, kui inimesel see... Tarkvara uuendamisega on samamoodi, jah? Jah, kui ikka tarkvara uuendada vaja sellel, näiteks ekraani suurendus või lugemisprogrammid, siis jah, uuendatakse. Et põhimõtteliselt, kas me võime öelda niimoodi, et kui me räägime, et on olemas probleem erivajadustega inimestel tööturul olla aktiivsed, saada tööd või teha mingisuguseid täita ülesandeid, see on meil olemas ja samamoodi on meil olemas ka abivalmidus, valmidus töötukassa poolt, oskused, mis arenevad, ressurss, mis on kättesaadav ja siis konkreetsed teenused ja inimesed, kes neid osutavad ja tingimused, mis neid võimaldavad. Ja inimesed, kes neid ka kasutavad. Ja inimesed, kes kasutavad, just. Ja muidu poleks teenust, kui poleks kasutavad. Ja seda küll, ma mõtlesingi alguses, et meil on probleem ja töötukassa valmidus, lahendused ja lihtsalt küsimus on selles, et võimalikult palju inimesi, kellel on see vajadus, oleks informeeritud ja ei jääks ripakile sellepärast, et tal pole kas töökoht kohandatud või puudub abivahend ja nii edasi. Ja lisan veel selle, et ikkagi on vaja kas siis töötajal, kellel on probleem või ka tööandjal, kellel on probleem, anda ise, näidata huvi üles, et see probleem ära lahendada. See on kõige tähtsam. Et kui meil puudub huvi lahendada probleemi, siis ka tegelikult töötukassa ei saa ju seda peale sundida. Aga tähtis on see, et ei jääda probleemiga üksi. Just. Avatud meelt ja aeg-ajalt on seda kannatlikkust ka vaja. Ja. Et alati mõnikord võtab lahenduste leidmine natuke aega, aga üldiselt ületamatuid takistusi ei ole. Kas võib öelda, et me oleme selle teema siin käsitlenud piisavalt põhjalikult, et olla mõistetavad, selged? On meil midagi lisada või me lõpetame selle saate siis? Mulle tundub, et laias lasus kindlasti, aga alati on nüansse ja detaile, mida saaks täpsemalt rääkida, aga ma arvan, et see tänane eesmärk enam ei ole. Just, võib-olla on see lugu, et saate vaatajad, kuulajad tekitavad küsimusi ja nendele vastamiseks võib-olla me saame uuesti kokku tulla, rääkida asjast või nendele
küsimustele vastused saab juba Töötukassast ja sealt juba asjaga nii-öelda tegelemise käigus. Et ma arvan niimoodi siis. Saab ka peale pöörduda, siis esmase info saab sealt ja kõige mõistlikum on kindlasti kas siis kirjutada või helistada oma lähimasse büroosse ja niimoodi alustada. Aga mina olen väga tänulik teile, mul oli väga hea meel teiega üldse asju ajada, kui mul olid probleemid osaleda üritustel ja siis järgmistes saadetes võib-olla me kohtume, aga ma soovin edu ja soovin siis nende inimestele, kes äkki kuulsid seda infot esimest korda, vaadata üle oma vajadused, vaadata oma olukord üle, hoida siis sidet Töötukassa juhtumi korraldajaga ja olla aktiivne tööturul ja nautida elu, olla täisväärtuslik inimene. Ja siis nii ongi, elu ongi selline. Just, kõike head. Kõike head, järgmiste kordadega.